Оо, дьэ кэпсиэхтэн кэрэ, этиэхтэн дьикти, айылҕабыт барахсан силигилээбит даҕаны. Киһи хараҕа саатыах, киһи хаана оонньуох, күлүмүрдүү оонньоон күн да күн. Өлүөнэ бэккэм нэлэһийэн киэҥин, ырааһын. Ол эрээри мин төрөөбүт дойдум Туобуйа Төһө да үрэх баһа буоллар, мин сүрэхпэр өрүү баар, күндү да буоллаҕа. Күн тура-тура ухайдаан салыбырыы-салыбырыы ой-дой, ама атын оонньууну билбэт бэйэкэлэрэ дуу? Дойдубун аҕыннахпын. Мин дойдубар эбитим буоллар. Оҕолордуун дьиэрэҥкэй тэбэ, атах тэпсэ, кулун куллуһура оонньуо этибит. Бу дойдуга бэл быстар дьадаҥылар, күүстээх санаалаахтар, хайа да баайтан куттамматтар, хайа да тойонтон толлубаттар. Бу дойду уонна Туобуйа дойду дьоннуун олохтуун тус-туспалар. Ама бу дойду кыргыттара хайа эмэ уолтан куттанан, хайа эрэ ыраах дойдуга мин курдук көрүөхтэрэ этэ дуо? Оо, оччолорго сэбиэт, хомсомуол баар эбитэ буоллар, көмүскэллээх буолуом этэ. Мин даҕаны баччараах сиргэ кэлиэм суоҕа этэ. Аҕам эрэйдээх үҥсүбүтэ да, хата бэйэтэ аат киттитэ сылдьар аатыра сыспыта. Чэ бээ барыахха дуу, аны кэтэһэн эрдэхтэрэ. Дьэ, туругуран байыах киһи, бу сэбиэскэй былааска таҥнары мииннэрэн уонна үспүкүлээн, пурсууй, кулаак аатырыам диэн, мааска тыҥыраан кистиирин курдук кистэнэ, хомуна оҕус туттаан, хобу билигин орто ыал ахсааныгар сырыттаҕым. Мин диэн, ааны хачагаһа булан илдьэр киһи буоллаҕым. Урут күөгэр күннэбэр аҕабыт оҕону сүрэхтиирэ. Оттон мин улахан дьону сүрэхтиирим. Талбыт аат иҥэрэрим дьэ. Ол аат сууйуллубат сыбаах, устуллубат тирии буола сыстара. Ол кэмнэргэ сүүрүү тат миэхэ баара. Булчут ытырык ыт эмиэ миэнэ буолара. Оннооҕор атыыр оҕус миэнэ буолара. Бу былаас туругурбатаҕа эбитэ буоллар, хайдах эрэ байан тайан олорор буолуохтаах этибиний. Абытыы, абытай, тириттэхпин, таһырдьа сылыйбыт аҕай. Доҕоор, Настаа, ити кыыс бадаҕа бэрт симик кыыс быһыылаах. Баттаннаҕына даҕаны туубуйаҕа үөскээбит баҕайы хаттыт кырдьыга буолунуой. Ону ити бырааппытын кытта арахсарбыт диирбитин итэҕэйимээри гыннылар быһыылаах. Инньэ гынан сир түҥэтиитэ аастаҕына, дьиэбит аттынааҥы үчүгэй усаайбабыт оннун игин барытын быдьыр кутталлаахтар. Дьэ оччоҕо эстэр күммүт кэлэрэ буолуо. Онон, мин санаабар, уолбутун кигэн, ити кыыл ойох ылар туспа ыалын көрдөххө, туох буолуо дии саныыгын? Ордук от, бурдук сири кэлиэтэ буллаа дии. Оттон кини арааттарын да кэбистэххэ туох буолуой? Ама бии буолан түбэһиэхпит дуо? Тыый, түбэстэххэ алдьархай буолуо эбээт. Ол эрээри кыччыктаан, кини баҕас хантан сирэтэр үһү. Кырдьык симик кэнэн быһыылаах. Арай уолбут киһиттээх Ону-маны тиэрэ эргитиэҕэ, туспа ыал буолаары тииһэн туруоҕа. Ол биэки иитиэхпит. Кинини күүдэҥ дуса буоллаҕа дии. Билигин өлүмээри эрэ дьөрө буолуо. Мин ытыгым иһиттэ хаттан барыа үһүгүнүй. Кинини кытта уонна ханнык дьахтар тапсаларуо диэтэххиний. Ону киһи барыта билэр. Сэбиэт да билэр. Ячейка да билэр. Уонна кэдик оҕус тэптэрэ түстэхэ ойоҕун охсоро тэбэрэ биллэн турар дьыала. Дьоччоҕо батараак суута дьахтары бэйэтэ араарынылыаҕа. Оттон биһиги таах хаалыахпыт буоллаҕа дии. Сир аҥаарын ылыахтара, онтон аҥаара биһээ хаалыа. Ну халы, тутта хаалыахпыт этэ булаай. Тука, Харытыас, кэл чэйдээ. Аһаан баран үлэлээ. Аһыы-аһыы үлэлээтэххэ, үлэ кыайтарар баҕайыта. Хайа, аны аанньа аһаппаттар диэн тыл өс барыаҕа. Эчи күн-түүн ахсын дьон-сэргэ сүрдэнэн иһэллэр. Оонньообуччу саҥарбыт оҕус буолан барар. Ити киһи ээх диэтэ, ити киһи ыык диэтэ диэн туох ара курдук ахтыллар буолла. Эчи, киһи аны сүргэтик төнүйэн куттанар. Оо, дьэ, дьиэ да. Киһи билигин биир кырбас эт сиирэ, биир быһыы килиэп сиирэ, биир чааскы чэйи иһэрэ. Барыта таһыттан көрүүлээх, барыта хааччахтаах. Биһи бу сордонон муннанан, хара көлөһөн бүттэ булбут баайбытын аны аһыырбыт баҕалаах. Хатаатахха, уолбут сүгүн олордумаары гынна. Күн тура-тура туспа ыал буолуохпун баҕарабын диир. Бу харытыананы ыйытыҥ. Сөбүлүүр буоллаҕына, күһүҥҥэтэ туспа ыал буолуом этэ диир. Букатын кырдьык арахсыан баҕарар быһыылаах. Туспа сир-уот ылаары. Ойох ыллар, баҕар өйүн-төйүн булунан киһитийиэх этэ. Билигин хомсомуолуттан таһааран, быһыыта өйдөнөн эрэр быһыылаах. Син онтон-мантан толлор, дьиксинэр буолбут. Хата хара тыанаҕа санаатын уурбут буоллаҕына, дьэ үчүгэй, сымнаҕас оҕоҕо тохтообут. Хара тыай, сөбүлүү булаха холбос, биһиги туох диэн мэһэйдэһиэхпитий? Хайа тукаам, дьэ туох дии санаатын? Оо, дьэ, ким билэр, тугу диэн эрэр буоллугут? Ким билэр буола-буола, кини да сирэйимҥэн буолан киимсинэрэ. Дьадаҥыны тоҕо бэйэлэригэр тэҥниэхтэрэй? Уоллары ылаары гыммытын күүһүттэн ыйыппыта буоллахтара дии. Кини да сирэйэ маҥан буолан, кини да киһи буолан, атын үгэдик киимсинэрэ. Биһи бөлөөнөхпүтүгэр уойан маскараттыбакка сылдьара буолуо. Ама да таһа ньимийбитин иһин, иһэ үөн хаата буолуо. Аргыый доҕор, тылын куһаҕана диэн кэһэйбэккин даҕаны. Хайа үнүрүүн, кулаак майгыта майгылаах, киһини киһиэхэ холуйбат, сизиҥ тыллаах өстөөх диэн кулаак оҥорсуппуттара буолбат дуо? Аҕыйах хонукка кыатына түс. Эй, хайа доҕор? Тугу биллин көрдүҥ? Эбиэккэ туох солун баарый? Ээ, ох, арай председатель тойоммут ирээри гыммыт быһыылаах. Тоҕо эрэ үһүс, миигин наар саҥардыыр. Арай комсомолтан таһаартарбыта итэҕэс буолан, хайа сордоох хобулаан дуу, дунустаан дуу биэрдэ буолла. Аа, картон ньаппын билэн 100 грамм буолла. Сатана оҕо хайбы киэ бар Тыый, улаханнык саҥарма. Аны дьон истэн алдьархай буолуоҕа. Онто да суох арыйда олоро буолбаппыт дуо? Оҕонньоор, ол уон сүүһүнэн туох да буолуохпут суоҕа. Ээ, онто суох оннук. Онон, бүгүн аллар үһү. Эй, хата Уйбаанчык, бии баран маҥан аппыты көрдүөх эрэ. Баар куораттыахпыт этэ. Куоракка да. Мааны, мааны, бу ханна өтөн хаалбыт эбитэр буоллар? Иигэн сарылха. Сарылаабыт буола-буола. Күлүгэн кулаах күөх истэр комсомолтон бөх буолан үүрүллүбүт дьиккэр киһини таҕыстыыр. Дьэ, Эн бу сааһыран да бардыҥ. Кэнники ойох ыллахха, дьиэ-уот туттарга усаайбан эмиэ наада буолуо. Ону биэр асарбыт киирбитин итэҕэйбэттэр быһыылаах. Инньэ гынан, мин санаабар эн ойох ылыаххын наада. Мааны ыал кыһын ыларга элбэх бириэмэ барыа. Ону сир түҥэтиитэ күүтүө суоҕа. Ол иһин ыраах барбакка хартыынаны ойох ыл. Кыыс даҕаны саһарчы көрөҥ, иҥэтэтирэҥ, хоп курдук кыыс. Бүгүн ырытынарыктара суоҕа. Биир эмэ уол уруттаан кээһиэ. Оттон кэнники солоно ааспытын кэннэ арахсыахха да сөп буолбат дуо? Туй, бу дьаадырына көрөрө. Мин сүрэхпин курдаттыы көрбүт курдук. Мин санаабын сиэркилэҕэ көрбүт курдук эттэҕим. Бэйэм даҕаны бэркэ билэн, саһарчы көрөн, иҥэтэтирэн, бэрт абааһы. Кырдьык даҕаны, баҕар, биир эмэ уол аарынан харбаан ылара буолуо дьэ. Мин сордоох кураанахха хаанын хааларым буолуо. Ээ, о, хата, табыллар буоллубут. Ээ, ордук от бурдук сирэ кэлэр буолла. Хартыана, анина хамнас төлөөбөппүт. Бэйэбит киһи буоллаҕа диэн. Ама кырдьык, сүрэхтэринэн-быардарынан сөбүлэһэн холбоһор дьон бу курдук буолуохтара дуо? Баҕар, атын да дьахталлар эрдэригэр холбоһон үөрэниэхтэригэр диэри эмиэ син бу курдук буолаллара эбитэ дуу? Аны халыыммыт эмиэ буойуулаах. Аны урууга-талыыга бас билэр бэйэбит үппүтүнэн сыбаайба оҥорбут эмиэ сиилээх. Былыргы сыбаайба эбитэ буоллар, аһа дэлэй буолуо этэ. Аны бу, аныгы олохпут, аныгы сыбаайбабыт хобдоҕо диэн. Киһи көрө-көрө, саныы-саныы хомойуон курдук. Тоҕо баҕас хобдоҕой? Харытыана, буруйу биһиэхэ түһэримэ. Хомуньуустарга сибиэттэргэ түһэр. Чэчээмэхсин, кэбис, тохтоо. Хата, икки хомуускут бэйэҥ хомуй. Оттон эдэр дьон ампаардарыгар таҕыстыннар. Оннуктар, манныктар. Дөссө саахсаланыахха наада. Уу, ити абааһан урукку кэм эбитэ буоллар, киһи хомноччундугуну суох этэ. Көҥүллээх эбитэ буоллар. Уу, сирэйин тэпсэ түһэн биэрбит киһи баар ини. Моһуората конья этэ. Чэ, ол да буоллар хата, үлэһик сиргэ тиксэн хаалыам. Дьэ, от үлэтэ бүттэ, сир түҥэтиитэ ааста. Хата буолбун кигэн, ойох ыллараммын эргиэним табылынна. Дьиэм таһынааҥы, икки усаайба онно, миэхэ хаалла. Ити чолоҕор акаарылары, ити баалары, минкилэри сүүстэ ылаҥыром. Ол иһин да, ол иһин да, дьиҥ сөбүлээн, дьиҥ таптаан ылбыт эбитэ буоллар, кэм таптыах, кэм сылаастык сыһыаннаһыах, кэпсэтиэх этэ. Мин чиэспинэн бырааппынан эргиммиттэрэ, дьэ кырдьык эбит. Уоча, ити да кыаттарбат эбит эбит доҕоор. Дьэ бу үчүгэй тырсарыыса курдук хотун түбэспит. Бу курдук уҥа-таала сырыттаҕына, биһиги уолбут эрийдээх хайдах олоруох бэйтэй? Дьэ бэрт доҕоор. Дьэ, бэйи, кэллэҕинэ кээтэрим буолуо. Тутан биэриэххэ наада. Бу сырыы туох сулумаа сытыйар түстүҥ дьэ? Дьэ доҕоор, үгэргээмэ, үчүгэй баай тот дьон буоллаххыт, эһиги үчүгэйгититтэн туһаммыттаҕыйа. Эй, Личиискэ, ыалы кэриэдьэр кэрэдэх, ыксааҥылааххын баҕастааххын. Кэрэдэҕи Илэчиискэни билэ-билэ тоҕо ойох ылбыккыный? Бэрт киһи ыраахтааҕы да кыыһын ойох ылыах этим буоллаҕа дии. Кэлэрим онно. Эрийиин! Абаран! Дьэ уонна мин икки харпар көстүнэ, оннук маннык дьиккэр. Мэлмэ бөххүн ыл. Дьиикэй быһыыгытын бар дьоҥҥо иһитиннэриэм, батараак суутугар үҥсүөм. Дьонтон киксэ-киксэ байылаах оҥорбуккутун иэстэтэрим буолуо. Дьэ табаарыстар, билигин да кулак моотосто илик эбит. Билигин да кулак аймах кыраны кымата таҕыстаан, сэбиэскэй былааһы албыннаан орор эбит. Биһиги дэриэбинэбитигэр бэр хараҥа, быһыы-майгы дьэ үөскээбит. Өндөрөй оҕонньор быраатынан киксэнэр, хамнаһа суох хамначчы гынаары бар. Усаайба онно от бурдук сиринэ баара бар. Ити Харытыананы, Уйбааскы, сымыйанан өйөх ылбыта буолан, советтары, коммунист комсомол ячейкаларын, бүтүн үлэһит норуот албыннаабыттар. Убайым оҕонньор кикпитэ, хататаары эдэр киһи көрүлээн хаал, солунуҥ аастаҕына үүрэн кэбиһэр, дьон арахсара буду диэбитэ. Дьэ кырдьык, дьиикэй быһыы доҕор. Дьэ дьиикэй да дьоннор баар буолаллар эбит, үчүгэйдик кэһэтиэххэ наада. Дьэ кырдьык, бу курдук хараҥа, бу курдук дьиикэй, бу курдук сидьин быһыы-майгы үөскээҕэ гына кэһэтиэххэ наада. Кубаак сидьин дьэбэртигэр бэйэтин, ол дьэбэрэ бадараанта хаһан да иккиһин күбэн тахсыбат гына, туһах ситимин боохсон, аҕыс мүһэтин тоһотон, түөрт лабаатаан чытан бэйэтин онно тупсар тустаахпыт. Түксү, кулаак хамначчытынан эргиммэтин. Түксү, кулаак былааһа быннырын, бар дьоно быннырын ууратыахха. Боросту колостырын бызахха. Ыксары кэһэтиэххэ, совет дайа саамай сөпкөтө. Миэхэ тылла бэр. Но, бадаҕа дьээтик көмүскүүрэ. Дьэ табаарыстар, киһини кулаакка таһаарар бэрт дөбөҥ, бэрт чэпчэки буолар. Оттон кулаактан төлөрүтэр бэрт ыарахан буолар. Онон буруйа суох киһи кулаак дьэбэртигэр тэпсиллэрэ ыарахан буолар. Эр-ойох саһара, тапсабата элбэх буолар. Онон оруннана-оруннана дьоно барытын кулаакка таһаар табыгаһа суох. Алҕас буолуох тустаах. Бу Бааска уолу бары билэҕит. Олус куһаҕана суох киһи. Ити мин санаабар, Өндөрө оҕонньор бу дьалаа букатын сыһыана суох киһи. Киниттээҕэр буолуох тустаах кулаакка тахсар дьон тахса илик. Кимий ол? Баһылай Киппээнэп. Икки мөһөөхтөөх тииҥ атыылаабытын кистээбит. Быраата бандьыыт этэ, бэйэтэ ааттаах хаартыһыт. Кулаага көмүскэһэр диэххит даҕаны, мин уталларбар хаһан да этиэм диэн этэбин. Баһылай Киппээнэп туһунан тыллыыбын. Харатыһан этэринэн, Уйбааскын этэринэн, ити барта Өндөрө оҕонньор дьыалата. Мэхээлэ кини көмүскүөх баҕары бэрик ылбыт. Табаарыстар, ити Мэхээлэ нуппуобут. Кинини уонтаас спирт напарнятын таһарахха, үүрүөххэ наада. Ити биһиги киһи буолбатах, ити кулаак киһитэ. Табаарыс Мэхээлэ, кулаагы быһаара атын дьонуган биэримэ. Эн абыҥа киирэн биэрэхпит суоҕа. Эн курдук мына кулаак көмүскээччи ким да суох. Да, кулаак охсуута улахан, сэрэниэххэ наада. Кулаак хомуччутура хомускээбэт, хомуньуһу да харыстаабат. Чахчы оннук эбит. Онон табаарыстар, бүгүҥҥү мунньахпытыгар ураах хонарга эһиги этиигитин истэбит. Өндөрөй оҕонньору, Уйбааскыны кулаакка таһаарарга, сирдэрин барытын ыларга. Харатыына түөрт ыйдаах хамнаһын төлөттөрөргө Саамай сөп. Баһылай Кэппээновы совет көрүтэр көрөргө. Дьэ табаарыстар, эһиги этиигитин барыта ылынабыт. Кулаак хамначчыты кыаматыга таҕыстыа суохтаах. Сэбиэскэй былааска бары бииртэн бырааптаах буохтаахпыт. Туругурдун, сэбиэскэй былаас! Туругурдун, сэбиэскэй былаас!